Naende gavana inche tiganya gogotebia iga, naende inche nkogotebia inde, intwe nabamura bao b'okoboko. Binto ebi bikonya goetana noboriogi bosinini, ebi mbigokogosa. Bono buna naroche omosemi, agoteba ng'a gavana takora chichirani, ere bweka omonyene osinye koa chikaunti chionsi. Omanya goetana, ntwanya komorora, nonya nki ebinto omanyeti, ntwamoa chisogisi, twamoeire kera egento. Bono otingire ebigoti nomogabana oo. Omogabana oyo obwate rigianda ri'abanto onye omong'ina ore rirenga oigure bweka enkoro yaye ime. Omonto buna oyo tiratobwate kobwatisia? Naende tiga mbatebie abanto baminto b'amaata, onye mwaete nyaribo obogabana, engaki nyaribo arababore abanto baminto omorero. Gavana nagotebi nanche nekenuso ekebe. Ebimuna ebi bikonya gogotiema, bikonya gogotiema, aye bitige. Engaki kana intwe togoteba ng'a bono twachakire aperia, engaki togochaka tiga torakire igo, egento totagete ne eserekari buna gavana bakobwaterana na deputy governor eye. Iga nari toroche Nyamira twakerete chikura. Tenyarire twakerete chikura? Tiga abanto aba bakore egasi yabo. Nagotebi bono tari tuki ekonyene. Tonyegeri nonya nenderu eyemo. Intwe noo tore naye, naende onde taiyo orache gototebia inaki buna nintagete ekerogo. Arama osinyirwe siku hizi oubi, ochakire korama omochumba o West Mugirango. Bono osinyirwe, bono rora aye, aye bono ogotara iga egwokobo. Aye ganya 2027 ntwe magega yao tore. Mbuya mono, tiga Nyasae abasemi.